Tacka. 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 Resten. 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 Vatten. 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 Färg. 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 Söt. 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 Groda. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Fylla. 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 Hjälte. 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 Hemlighet. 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 Tacka. Tacka. Resten. Resten. Vatten. Vatten. Färg. Färg. Söt. Söt. Groda. Groda. Ha på sig. Ha på sig. Fylla. Fylla. Hjälte. Hjälte. Hemlighet. Hemlighet. Dryck. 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 Tå. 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 Inbjudan. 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 Molning. Molning. Molning.
Målning. Mat. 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 Klocka. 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 Kläder. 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 Göra. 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 Läsa. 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 Klocka. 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 Dryck. Dryck. Tå. Tå. Inbjudan. Inbjudan. Målning. Målning. Mat. Mat. Klocka. Klocka. Kläder. Kläder. Göra. Göra. Läsa. Läsa. Klocka. Klocka. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Ny. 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 Dö. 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 Byxor. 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 Gym. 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 Lejon. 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 Schema. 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 Svår. Svår.
svår, svår. Promenad, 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 promenad. Linjal, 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 linjal. Tvärs över, tvärs över. Ny, ny. Dö, dö. Byxor, byxor. Gym, gym. Lejon, lejon. Schema, schema. Svår, svår. Promenad, promenad. Linjal, linjal. Farfar, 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 farfar. Förstå, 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 förstå. Hatt, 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 hatt. Farbror, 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 farbror. Kontrollera, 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 kontrollera. Baka, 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 baka. Prova, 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 prova. Kropp, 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 kropp. Häst, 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 häst. Kärlek, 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 kärlek. Farfar, farfar. Förstå, förstå. Hatt,
Hatt. Farbror. Farbror. Kontrollera. Kontrollera. Baka. Baka. Prova. Prova. Kropp. Kropp. Häst. Häst. Kärlek. Kärlek. Snabb. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Se. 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 Mor. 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 Mode. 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 B. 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 Bakåt. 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 Måla. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Skjorta. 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 Snabb. Snabb. Känna till. Känna till. Se. Se. Mor. Mor. Mode. Mode. B. B. Bakåt. Bakåt. Måla. Måla. Njut av. Njut av. Skjorta. Skjorta.
Ägg. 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 Avsluta. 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 Gruta. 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 Mycket. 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 Ön. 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 I. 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 Samla. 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 Mjölk. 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 Hacka. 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 Björn. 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 Ägg. Ägg. Avsluta. Avsluta. Gruta. Gruta. Mycket. Mycket. Ön. Ön. I. I. Samla. Samla. Mjölk. Mjölk. Hacka. Hacka. Björn. Björn. Mynt. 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 Förmögenhet. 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 Skära. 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 Höger. Höger. Höger.
Höger. Meddelande. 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 Punkt. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Långsam. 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 Vild. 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 Låna. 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 Mynt. Mynt. Förmögenhet. Förmögenhet. Skära. Skära. Höger. Höger. Meddelande. Meddelande. Punkt. Punkt. Stanna kvar. Stanna kvar. Långsam. Långsam. Vild. Vild. Låna. Låna. Äpple. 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 Steka. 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 Tandläkare. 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 Jaga. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Slips. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Kvinna. Kvinna.
Kvinna. Kvinna. Stövlar. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Äpple. Äpple. Steka. Steka. Tandläkare. Tandläkare. Jaga. Jaga. Lära sig. Lära sig. Slips. Slips. Tycka om. Tycka om. Kvinna. Kvinna. Stövlar. Stövlar. Skaffa sig. Skaffa sig. Tillbaka. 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 Stolthet. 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 Stol. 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 Delfin. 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 Låg. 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 Gå. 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 Tala. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Rök. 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 Väska. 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 Tillbaka. Tillbaka. Stolthet. Stolthet. Stol.
Stol. Delfin. Delfin. Låg. Låg. Gå. Gå. Tala. Tala. Kolla på. Kolla på. Rök. Rök. Väska. Väska. Nu. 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 Gaffel. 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 Runt. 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 Näsa. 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 Prata. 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 Bra. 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 Brandman. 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 Drön. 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 Glädje. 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 Flyga. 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 Nu. Nu. Gaffel. Gaffel. Runt. Runt. Näsa. Näsa. Prata. Prata. Bra. Bra. Brandman. Brandman. Drön. Drön. Glädje. Glädje. Flyga. Flyga.
Växla. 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 Kör. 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 Öga. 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 Resa. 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 Sjuk. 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 Enorm. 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 Ge. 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 Sjunga. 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 Närvarande. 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 Byta. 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 Växla. Växla. Kör. Kör. Öga. Öga. Resa. Resa. Sjuk. Sjuk. Enorm. Enorm. Ge. Ge. Sjunga. Sjunga. Närvarande. Närvarande. Byta. Byta. Post. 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 Mot. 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 Både. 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 Hungrig. Hungrig. Hungrig.
Hungrig. Ung. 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 Kall. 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 Studerande. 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 Igen. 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 Runda. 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 Växa. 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 Post. Post. Mot. Mot. Både. Både. Hungrig. Hungrig. Ung. Ung. Kall. Kall. Studerande. Studerande. Igen. Igen. Runda. Runda. Växa. Växa. Skratt. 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 Dyr. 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 Mygga. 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 Häftigt. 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 Chef. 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 Lim. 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 Mormor. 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 Lila. Lila.
Lilla. Lilla. Get. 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 Ful. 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 Skratt. Skratt. Dyr. Dyr. Mygga. Mygga. Häftigt. Häftigt. Chef. Chef. Lim. Lim. Mormor. Mormor. Lilla. Lilla. Get. Get. Ful. Ful. Knä. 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 Tjock. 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 Nötkött. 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 Frånvarande. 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 Kock. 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 Fabrik. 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 Ko. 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 Kjol. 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 Vänta. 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 Lögn. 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 Knä. Knä. Tjock. Tjock. Nötkött.
Nötkött. Frånvarande. Frånvarande. Kock. Kock. Fabrik. Fabrik. Ko. Ko. Kjol. Kjol. Vänta. Vänta. Lögn. Lögn. Bild. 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 Flygplan. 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 Varm. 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 Kniv. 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 Kontanter. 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 Anteckningsbok. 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 Suddgummi. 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 Dra. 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 Fotboll. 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 Strumpor. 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 Bild. Bild. Flygplan. Flygplan. Varm. Varm. Kniv. Kniv. Kontanter. Kontanter. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Suddgummi. Suddgummi. Dra. Dra. Fotboll. Fotboll. Strumpor. Strumpor.
Bära. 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 Lyssna. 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 Rena. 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 Fröken. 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 Examen. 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 Tand. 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 Får. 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 Hål. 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 Rädsla. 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 Dansa. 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 Bära. Bära. Lyssna. Lyssna. Rena. Rena. Fröken. Fröken. Examen. Examen. Tand. Tand. Får. Får. Hål. Hål. Rädsla. Rädsla. Dansa. Dansa. Arg. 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 Par. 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 Förlåt. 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 Sur. Sur. Sur.
sur. Sova. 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 Fjäril. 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 Hård. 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 Räkna. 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 Anka. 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 Springa. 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 Arg. Arg. Par. Par. Förlåt. Förlåt. Sur. Sur. Sova. Sova. Fjäril. Fjäril. Hård. Hård. Räkna. Räkna. Anka. Anka. Springa. Springa. Passera. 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 Skrika. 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 Sätta. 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 Grå. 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 Leende. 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 Fråga. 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 Muskel. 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 Använda sig av. Använda sig av.
Använda sig av. Använda sig av. Myra. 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 Hund. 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 Passera. Passera. Skrika. Skrika. Sätta. Sätta. Grå. Grå. Leende. Leende. Fråga. Fråga. Muskel. Muskel. Använda sig av. Använda sig av. Myra. Myra. Hund. Hund. Tvätta. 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 Lång. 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 Sylt. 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 Dålig. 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 Skicka. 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 Snabbt. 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 Älskling. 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 Anlända. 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 Studie. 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 Hoppa. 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 Tvätta. Tvätta. Lång. Lång. Sylt.
Sylt. Dålig. Dålig. Skicka. Skicka. Snabbt. Snabbt. Älskling. Älskling. Anlända. Anlända. Studie. Studie. Hoppa. Hoppa. Blå. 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 Djur. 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 Axel. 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 Tärningar. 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 Stå. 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 Brorsan. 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 Räv. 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 Rösta. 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 Läkare. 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 Penna. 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 Blå. Blå. Djur. Djur. Axel. Axel. Tärningar. Tärningar. Stå. Stå. Brorsan. Brorsan. Räv. Räv. Rösta. Rösta. Läkare. Läkare. Penna. Penna.
Hoppas. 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 Simma. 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 Hitta. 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 Vilja. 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 Törstig. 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 Billig. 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 Levande. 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 Tallrik. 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 Säga. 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 Galen. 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 Hoppas. Hoppas. Simma. Simma. Hitta. Hitta. Vilja. Vilja. Törstig. Törstig. Billig. Billig. Levande. Levande. Tallrik. Tallrik. Säga. Säga. Galen. Galen. Vakt. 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 Kort. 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 Seger. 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 Dotter. Dotter. Dotter.
dotter. Blåsa. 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 Falla. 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 Gris. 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 Mage. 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 Ton. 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 Torr. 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 Vakt. Vakt. Kort. Kort. Seger. Seger. Dotter. Dotter. Blåsa. Blåsa. Falla. Falla. Gris. Gris. Mage. Mage. Ton. Ton. Torr. Torr. Ner. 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 Jacka. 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 Svag. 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 Tryck. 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 Ut. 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 Cykel. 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 Spela. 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 Blåsigt. Blåsigt.
Blåsigt. Blåsigt. Flytta. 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 Små. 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 Ner. Ner. Jacka. Jacka. Svag. Svag. Tryck. Tryck. Ut. Ut. Cykel. Cykel. Spela. Spela. Blåsigt. Blåsigt. Flytta. Flytta. Små. Små. Fånga. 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 Katt. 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 Besök. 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 Bok. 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 Sköldpadda. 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 Middag. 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 Oroa. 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 Ursäkt. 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 Ringa. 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 Träffa. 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 Fånga. Fånga. Katt. Katt. Besök.
besök, bok, bok, sköldpadda, sköldpadda, middag, middag. Oroa. Oroa. Ursäkt. Ursäkt. Ringa. Ringa. Träffa. Träffa. Så. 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 På. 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 Hud. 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 Stark. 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 Barberar. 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 Sväng. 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 Smutsig. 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 Mun. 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 Kanin. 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 Måltid. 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 Så. Så. På. På. Hud. Hud. Stark. Stark. Barberar. Barberar. Sväng. Sväng. Smutsig. Smutsig. Mun. Mun. Kanin. Kanin. Måltid. Måltid.
Håll. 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 Gul. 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 Ris. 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 Kust. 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 Sälja. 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 Tror. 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 Kyckling. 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 Sluta. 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 Arm. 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 Göra. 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 Håll. Håll. Gul. Gul. Ris. Ris. Kust. Kust. Sälja. Sälja. Tror. Tror. Kyckling. Kyckling. Sluta. Sluta. Arm. Arm. Göra. Göra. Godis. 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 Peppar. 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 Ensam. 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 Vän. Vän. Vän.
Vän. Orm. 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 Fängelse. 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 Följ. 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 Gråta. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Smörgås. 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 Godis. Godis. Peppar. Peppar. Ensam. Ensam. Vän. Vän. Orm. Orm. Fängelse. Fängelse. Följ. Följ. Gråta. Gråta. Koka upp. Koka upp. Smörgås. Smörgås. Brun. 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 Nacke. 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 Tunn. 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 Dörr. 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 Tidigt. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Äta. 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 Gifta sig. Gifta sig.
Gifta sig. Gifta sig. Kök. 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 Ha. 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 Brun. Brun. Nacke. Nacke. Tunn. Tunn. Dörr. Dörr. Tidigt. Tidigt. Ring upp. Ring upp. Äta. Äta. Gifta sig. Gifta sig. Kök. Kök. Ha. Ha. Fot. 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 Tumme. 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 Volleyboll. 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 Lektion. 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 Lärare. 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 Skog. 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 Klar. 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 Frukost. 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 Sjuksköterska. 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 Betala. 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 Fot. Fot. Tumme. Tumme. Volleyboll.
Volleyball. Lektion. Lektion. Lärare. Lärare. Skog. Skog. Klar. Klar. Frukost. Frukost. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Betala. Betala. Beröm. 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 Ljuv. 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 Bära. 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 Lätt. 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 Minne. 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 Bro. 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 Innan. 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 Lära. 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 Armbåge. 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 Läsa. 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 Beröm. Beröm. Ljuv. Ljuv. Bära. Bära. Lätt. Lätt. Minne. Minne. Bro. Bro. Innan. Innan. Lära. Lära. Armbåge. Armbåge. Läsa. Läsa.
Döda. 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 Blod. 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 Botten. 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 Socker. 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 Moster. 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 Tillsammans. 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 Bomba. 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 Sax. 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 Efter. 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 Skal. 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 Döda. Döda. Blod. Blod. Botten. Botten. Socker. Socker. Moster. Moster. Tillsammans. Tillsammans. Bomba. Bomba. Sax. Sax. Efter. Efter. Skal. Skal. Klassrum. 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 Vegetabiliska. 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 Blomma. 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 Trädgård. Trädgård. Trädgård.
Trädgård. Grön. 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 Färsk. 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 Steg. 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 Gammal. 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 Bröst. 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 Elefant. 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 Klassrum. Klassrum. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Blomma. Blomma. Trädgård. Trädgård. Grön. Grön. Färsk. Färsk. Steg. Steg. Gammal. Gammal. Bröst. Bröst. Elefant. Elefant. Komma. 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 Hög. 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 Fisk. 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 Sitta. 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 Skriva. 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 Köpa. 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 Ben. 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 Våt. Våt.
Våt. Våt. Ledsen. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Komma. Komma. Hög. Hög. Fisk. Fisk. Sitta. Sitta. Skriva. Skriva. Köpa. Köpa. Ben. Ben. Våt. Våt. Ledsen. Ledsen. Ha kvar. Ha kvar. Skrivbord. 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 Bröd. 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 Stor. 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 Bra. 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 Fläsk. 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 Behöver. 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 Leva. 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 Drake. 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 Jobb. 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 Äta. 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 Skrivbord. Skrivbord. Bröd. Bröd. Stor.
Stor. Bra. Bra. Fläsk. Fläsk. Behöver. Behöver. Leva. Leva. Drake. Drake. Jobb. Jobb. Äta. Äta. Borsta. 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 Baseball. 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 Mänsklig. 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 Ansikte. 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 Familj. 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 Polis. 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 Fattig. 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 Hjälp. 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 Dal. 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 Tå. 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 Borsta. Borsta. Baseball. Baseball. Mänsklig. Mänsklig. Ansikte. Ansikte. Familj. Familj. Polis. Polis. Fattig. Fattig. Hjälp. Hjälp. Dal. Dal. Tå. Tå.
bakom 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 skede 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 mus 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 golv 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 potatis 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 väder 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 öra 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 hata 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 ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder svart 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 bakom bakom skede skede mus mus golv golv potatis potatis väder väder öra öra hata hata ha sönder ha sönder svart svart